Sabuah lai kandak si pangka kito, kito lenongkan lagu Bamintak Awai Lah Denai. Mano mikro den, nan ma lah mikro den, lah dari tadi Bapak Denai cari. Oi, payah bana, oi, amak kamanakan Tenggen. Oi, nan di mungkonyo nyo cari-cari. Oi, nan bakandak, oi, awai ka awai, baongkak-ongkak karajo Mak Son samalam ko. Kalau serius, oi, ambo ndak pandai. Kalau ka serius, urang Padang Data mintak malam ko. Ulah bagiah adabuih isi Son lanjo, maingkek-ingkek onde karajo kini. Inyampang adiak ko lai sadang marando, oh, ka Padang Gantiang mancari batu isuak pagi. Alah jaleh laki den, oi anak SMP, batanyo juo, denai kok lai marando. Kapatang wak chatting-chattingan dalam HP, adiak mangaku LFW bakeh ambo. Di lagu Awai Lah Denai ko, tolong bajawek pantun Lia rang Simpang Ribio jo Ison. Dan tolong bao Pak Wali di ujuang pantun. Lah, tiriang doa, tolong pulo didoakan semoga sampai niat baliau ka subarang. Oke, amin, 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 Pak Wali. Oi, nan baganti, ananda kami lah badendang. Kandak Pak Wali, ananda dibari juo. Oi, kok banyak bana no mamak gambar tapampang. Pak Wali si mabuai amak pilihan kito. Pak Wali ibaraik neda kayu gadang, bao balinduang neda kami basamo. Oi, nyampang kok sampai Pak Wali ka subarang. Oi, jaso jambatan dek apak, oi, kana juo. Kok indak bana denai sato lah mamiliah. Ai nan jodoh Apak Wali ditolong juo. Oi, kon dunsanak Apak Wali kok lah dipiliah. Oi, Pak Haji Mahendra mak piliah pulo. Oi, lah tasirok, oi, darah di dado, mancaliak Pak Wali, oi, bakacomato. Oi, nambek dunsanak lah rusuah pulo. Oi, lah ka niaik ka sampai juo. Awai lah denai, oi amak, awai lah denai. Awai lah denai, oi amak, sakali nangko. Ko dari Pak Wali kito. Terima kasih atas dukungan dan doa dari dunsanak-dunsanak kito. Kalau satantang itu jan ragu, Son. Kalau santano sampai biduak ko ka subarang, nan jo gurau saluang indak ka lupo lai. Tapi pasan Pak Wali, di antaro nan bendang balimo ko nan ma nan satu sampai tigo, nan marando ado ndak? Oh, jadi apo, ambo dak soto deh tu, ambo pai lakang deh. Nak urang Koto Subarang, ko pasan untuak Pak Wali, nak urang Guguak Subarang. Manurun ka Sikaladi, kok sampai biduak ka subarang. Nah, duduak Pak Wali di nan tanang, Guguak bajalan jo jurumudi. Jan ragu Pak Wali pasan Damir ka Pundan Tuo. Oi, caliak sajo Pak Haji, tapi ka tapi, itu nan ampek tigo, oi, samalam ko. Oi, awak iyo, onde sabana gadih. Oi, baru ampek tigo, cando nan iko. Alah diagiah, awai ka awai, lah panjang pulo beda ka lagu iko. Asalnyo lah Haji Hendra niaik sampai, jo doa kami manyubarangannyo. Sabanta, ado pasan dulu ko dari Padang Panjang, dari Pacang Manih, dari Tambangan. Kadangakan mana Pak Haji Mahendra, Dek Ayu lupo-lupo ingek samalam ko. Elok basalam, onde lah bila kita buliah nak tahu, onde urang basamo. Yo, itu pulo Pak Haji. Saniat sacintoan Ayu jo masyarakat Guguak. Ah, basalam sajolah, Pak Haji tagak ka muko, ndak jaleh pulo dek dunsanak-dunsanak kito, dek dunsanak Ayu. Ah, ko pasan untuak urang Simpang Rumbio, sasudah ko naiak pulo liak. Iyo, kalau ka duduak-duduak sajo di siko, rancak pulang jo. Bia Pak Mir mintak ka Nonor ka Daboi, kayo. Oi dek Bang Joni, oi kan lai tibo. Oi dari Tebo Bang Joni lai kamari. Ko nak tahu Pak Wali nan ma nan barando. Oi nan partamo basalam jo Pak Wali tadi. Lah lamo kito Bang Joni indak basuo, lai nyo datang neh dah samalam ko. Di ma lah hati neh Bang Boy indak ka ibo. Awak galak inyo malengah sajo. Awai lah denai kareson, awai lah denai. Oi, awai lah denai kareson samalam nan ko. Awai lah denai karya, awai lah denai. Bia ka punyo urang, oi, ati den kanai. Oi, nan dialia-lia tampek mamawi, pancang nan lamo ma, oi, takana juo. Di ma nyo denai dek amak indak ka rumik, sayang ko indak, oi, amak, oi, banyak lamo. Ah, tolong Lia, ka ateh sanabu lai. Dendangkan bana Bang Joni bao di ujuang pantun. Baa Bang Joni ka dalam tagak? Dek takuik ka urang rumah mungkin kandak, yo. Yo, ko pasan dari Daboi jo Pak Mir. Tolong dendangkan Bang Joni dari Tebo. Alun je tagak basalam je, yo, nampak takuik di urang rumah nak, yo. Ah, sabuah lai pasan Pak Mir ka Punan Tuo, Daboi. Tapi maklum ya, urang rumah Bang Joni nan kini ko ndak samo jo urang rumah nan dulu, nan kini ko yo agak bagak sek ko yo. Oke ya. Oi dek ka Pundan Tuo, ai cubolah danga. Malam kini dari Tebo lai kamari. Jan cameh pulo, ondeh ka urang rumah. Denai nan hanyo mamintak, oi, senek sajo. Alah tadanga, oi awai ka awai, dari Padang Panjang kan lai tibo. Di malam kusuik, neh dah ka salasai, ujuang jo pangka, neh dah indak basuo. Oi dek Pak Wali, dangakan kini, lai nyo tibo nan kanduang, oi, samalam ko. Nyampang Pak Wali mandapek kurisi, oi, induak bareh Pak Wali jan ditambah pulo. Oh, awai lah denai, awai lah denai, awai lah denai, beda jo sudik mato. Awai lah denai, beda, awai lah denai, awai lah denai, beda jan sampai kanai. Ah, sabanta dulu. Pak Mir, ka Pundan Tuo. Ya. Sangko Pak Mir ka Pundan Tuo, Bang Joni dari Tebo ko tagak ka basalam jo Lia, kiro suruik baliak, takuiknyo jo urang rumah kironyo. Tolong ya. Dek Putra Paris bausang lai kamari, lai bagurau dek dah samalam ko. Batanyo denai, oi bakeh Bang Joni, indak ko taragak, oi. 3 taun Abang Joni indak lah basuo. Lai batamu malam kini, oi lengah sajo. Oi nan dek Bang Boy, tolong jo bicaro. Suruahlah Bang Joni, oi tagak ka muko. Awai lah denai, Bang Joni, awai lah denai. Oi, awai lah denai, ka pudan tuo di suduik mato. Kijok lah denai, onde dah kijok lah denai. Oi, kijok lah denai, nan kanduang samalam nangko. Oi, dek Pak Wali, oi, bakaco mato. Dari Padang Panjang ado pulo. Sabanta. Ko ado pasan dari parantau Batam. Dek kami jarang di kampuang, dak dapek kaba tadanga sabanta ko pasan Pak Wali Simabua baniaik ka mancalon untuak mawakili kito di DPRD Kabupaten Tanah Datar periode barisuak ko. Jadi, supayo nak sampai bana niaik kito, dek kami alun kenal, dak tahu nama nak Pak Wali Simabua. Maklum kito jarang di kampuang. Tolong Pak Wali tagak ka sabanta ka muko, yo. Dak jaleh pulo dek kami nak basamo, yo. Ah, konyo. Ah, ka muko bana Pak Wali, ndak jaleh dek dunsanak-dunsanak kito. Ah, jan lupo dunsanak. Konyo Pak Wali kito nan ka mancalon mawakili kito periode barisuak. Jan lupo. Ah, konyo. Ah, salamlah Pak Wali. Nah, ko yo. Nah, basamo kito mandukuang bisuak untuak Pak Wali kito, kan lah nampak. Nah, ko calon wakil kito bisuak, Pak Wali Nagari Simabua. Oi, tukang oyak sajo Pak Wali salami, jaleh nan ka mamiliah Ayu jo Oca. Lah jaleh Ayu nan mintak salam sanjo tadi, manga tukang oyak nan disalaminyo. Kok salam perai Pak Wali Ayu tak nio, sababnyo awak ka mulai puaso. Salam barisi lah Pak Wali jo ambo. Mudah-mudahan barakaik doa ambo. Awai lah denai, dek dah, awai lah denai. Awai lah denai, onde jo suduik mato. Di malam mukasuik, mukasuik ka namuah sampai. Tangan ciek, di dalam mulai duo. Op. Ko bukannyo Joni nan dari Rimbo Daulu, nyo lah pindah ka Tebo. Ndak Joni Rimbo Bujang, lah pindah ka Tebo je. Ah, bararti lah barubah tu. Ah, ko ndak Joni Rimbo, Joni Tebo. Lah patuik babeda dah Amir pado nan Sari. Alah sombong pulo Bang Joni, oi, samalam ko. Lah jaleh denai, onde sakik gigi, onde badendang dek inyo basuruah juo. Mancaliak Bang Boy tadi, lah maetong-etong, lah arok-arok sajo kami nan di siko. Oi, akek adiak nan kanduang kasiah tadorong, oi, kiro nan lain, oi, amak nak iyo pulo. Oi, awai lah denai, sabab usang awai lah denai. Oi, awai lah denai, Bang Chandra jo suduik mato. Oh, kalau lai pandai Bang Boy, oi, samo pandai. Oh, tamenan urang bisa demak untuak kito. Oi, dek Putra Paris jo Sebo Usang. Oi, dari Mandailing Salimpawuang lai tibo. Panduang ratuknyo mak, oi, Janjang Usang. Oi, nan takana, oi, amak jajak nan lamo. Cek, ko dari Salimpawuang. Ekspedisi Ligarsi Sumbar Riau. Dipapanjang jo ka lagu iko, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak dulu kapado dunsanak-dunsanak kito paguruan hadir pado malam ko, dan istimewa salam kami dari Ligarsi Ekspedisi Sumbar Riau, dari Salimpawuang, Putra Paris jo rombongan, baitu pulo salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Sebentar. Baitu pulo dari Bang Jois. Ya. Ya. Dari Bang Jois, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak. Salam pulo kapado dunsanak kito nan hadir pado malam ko. Tolong, Son. Sapo pulo Bang Jois di ujuang pantun. Dan pasan ka untuak Bang Joni, jan capek bana pai. Tunggu gurau sampai sudah, kito masih rami, yo. Akanlah tampak Delia, kalau Bang Joni ko takuik dek bini, lah magah ka pulang nyo. Oi, Abang Jois nan kanduang kan lai datang, lai bagurau dek amak, oi, samalam ko banduang ratuknyo. Denai gadang-gadang, oi, dek mancaliak, oi, amak kamik nan iko. Oi, Abang Jois, bapanjang lah lagu. Oi, dek Pak Wali si mabuak kan lai tibo, mancaliak elok. Onde tampang tabu, oi, raso tabayang dunsanak tamulinyo. Japuiklah denai, dek baliak, japuiklah denai. Labiah dek urang, oi, amak ka iyo juo. Di ma lah kusuik nan kanduang, oi, ka salasai. Labiah dek urang nan kanduang, oi, di dijaiknyo. Oi, nan ka Bang Boy, oi, kami batanyo, pabilo gurau di Batam, oi, ko candonyo. Asa lai ambo, onde ka tabao, oi, ganti ban serap Bang Boy ka jadi juo. Op, sabanta. Kalau itu Lia jan ragu. Kandak buliah pintak balaku, tapi basaba Lia samantaro, tunggu kaba dari Tungkal Jaya Batam dulu, dari Bang Boy. Ya, di lagu berikut kito sikapi, kito tinggakan dulu Awailah Denai.